Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Uwa Tsingrang, ih akang la lirode, ih akang hi tsü tsumücha yongmüchanü jengnü licho ko, ih tsumücha yongmüchanü lide, ih fula atsarü alang alang rochoba lile. Ih atsarü alang alang rocho ta, ih fu atsümse khüdu rode ihnü hütsütade, nungkha müyongnung, amüsünung müsünung dikehchoba, ko hütsü kyangchicho lile. Tu khütabe kyangchicho, ih New Life Prayer Home la züdubenü kyangchoba lile, ko ihdesü, ihnü müsünung müyongnung ko chüro konü tsu dikeh konü, ih jing tsü lang khing ih paralyze thsachoba lile. Hütsü thalinü ih züdunü dry fasting New Life Prayer Home la kyonü yade, Tsingrangba-nü ih kyangchicho lile. Ko ihdesü, hütsü Tsingrangba-nü thsayahiya khüdu ih kyangchichoba lile. Ih inibong la hütsüta operation thsanungba mütsa khüdu kochoba lile. Ta ihrü kukhi, ko tsuzarüti ihrü kukhinü, hi khütabe kyangnung pe longrinü trahnü ihrü kukhinü hütsüta kuthsi mülüba hajara akang khüdu thsaba tsünü, tu mükyangchehnung akang khüdu thsacho khunü, dangkhidangnang Tsingrangba trong trong konü ihrünü hütsüta, hiba atsa hi konü, shemüsu wükonü, doctor ngude check up thsade, doctor-nü, hiba nü fula atsa khüdu tsü Tsingrangba-nü nü kyangchiko, nü khyang healing nguko konü, hütsüta ih akang Tsingrangba khunü kyangchicho lile. Hütsüekonü, ihsa müyurü apülungnü Tsingrangba chah rükeh akang lilong ko ih atangte hi yu khüdu yore. Ihnü ade khikunü Abüdongba nengsere. Abinü ih kyangchiko, abinü ih kyangchiko.